As Nuer News. Mister Brown? Cieŋ gat ɛndan bɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ jiäc i̱di. Gat ɛ tiɛth ɛndan ɛn thaat duec kɛn duec ɛndan bɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ jiäc i̱di. Jiäc ɛn bɛ ɛ cäŋ cia ku pal lɛ cɔw rɔ nɛmɔ bä. Dee cɔw rɔ la wä ŋɔm ni yɛ dɔ̱ŋ dee rɔ la wä luɔm ni wä kɔr runä. Kɛ ɣöö thilɛ luɔ̱m mi gɔaa mi dee wä lɔcdɛ ya bɛ car. Kɛ ɣöö wäth kɛ thim kä yɛn ɛ lac kɛ nyandiɛŋ ɛ nyin ya̱a̱r nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r gar gar ŋuɔ̱c a gat duac kɛ duac mi jiääk ɛnɛ. Wa duac ni wäth kɛ bä wäth kɛ kɔn ɛ kua la guɛc kɛ wuni. Ce̱tkɛ commercial ni ti a la̱t kɛ ni ɛ kɛn nyiŋ rɛy TikTok kädiɛn. Ɛn jɛn a lɛl kä rɛ la lar ɛ wun ɛnɛ nyam thil wäth. It's got to go. Mi thil li wäth to go. Ci nɛy liɛl i̱ go̱r. Mi thil li ciök to go. Ci nɛy liɛl i̱ go̱r yɔ̱tɛ. Ci mi thil li tɛl to go bä. Ci nɛy liɛl i̱ go̱r. Ala ɣöö guɛc kɛ ni a thar nyaal a wa mi thil li nyac. Ku kɛn a la lat kɛ thok nɛn a la cual kɛ Nigeria. Mi thil li nyac. Werɛ. Mi thil li wäth mi bulbul. Werɛ. Mi thil li tɛl ti gɔw. Werɛ. Mi thil li nɛm mi gɔaa. Werɛ. Okay. Ɛn tharɛ mɔ, ɛn tharɛ gui yɛn ɛmɔ. A jɛn kual a duecdɔ a gaan man nyaal. Wäth ko̱o̱k gat ti wä jɛ lac. Kä dhar rɔ ti pay wä. Kä tek riɛk. Ŋɛn cien wä dɔr kä bathroom. Ŋɛn cien wä dɔr la wä dɔr kä ŋa bɛc. Ko ti ma tek ti rɔ̱diɛn jɛ kä TikTok. Ti kɛ ko̱r yiɛlɛ, ti kɛ ko̱r yiɛlɛ, ti kɛ ko̱r yiɛlɛ cɛ lɔc. La lo̱k kɛn video mëë post. Video mëë la yiër. Yaw, TikTok kärɛ. Tëë mi bä la̱r yɛ mi ci cuɛŋ ɛlɔ̱ŋ mat. Go̱o̱rä bä luɔr ŋäc kɛ yɛ. Ya, la lat yɛ wuni kɛnɛ mani la riɛr wuni lɔ̱ŋ. But cin bi ci jɛn gua̱dɛ. Wut pany dee riɛr ba dee riɛr a. But mi ci na cuk luɛl la riɛr la wä thuk. La wä duɔthɛ. Ala nyal. Ila do riɛr ɛlɔ̱ŋ. Ya, kuɛl mi nɛn bɛ. Min rɔɔn kɛ mi yi, mi li̱th yi̱th bɛ. Mi bi yiɛl tetdu wala bi yiɛl yi̱th. Biɛtdɛ. Kä mi thukun. Kä kɔn nyin ti jek cek ni. Kɛ yɛn thar kɔn. Yɛn thar. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Everybody have their own. Adwa lam ŋa ta ci jere kɛ dɔl Africa wani. Africa forever. Kɛ nɛy ti la pal thi̱n ɔ, kɛ nɛy ti bä kä Australia, kä Canada, kä Europe, kä United States. Bikɛ pastor luaak Kuɔth wä jiök ji̱n ɛ tëëkɛ pär ɛ dhiɛŋ mi dee nɛy ɛ bä lɛl duel Kuɔth tëëdi. Bi pastor kulɛ wä kä pär ɛ dhiɛŋ mi tɛrɛ ɛ mi dee duel ɛ mi dee luaak Kuɔth ɛ nɔŋ yopɔ. Kanɛ wä lɔcdɛ wä something wrong somewhere, you bastard. Ɛ ya. Ɛ kä cɛ dee jiääk bikɛ yopɛn. A wanɛ mi ba ŋu bi capɛ kɛn. Wec ɛndan ɛ la ka̱a̱p kɛ muc luaak Kuɔth ba ben gɛrɛ kɛn. Mɛn ca ŋa̱c ɣöö there is the American people there, there is the Canadian there, there is the Australian in that church, and also there is the European in that church. Nuɔri ɛ yɛn. Bikɛ yap ganikiɛn gɔ̱r la kɛn a tuuk nɛn nyin cueerädiɛn nyin daarädiɛn. Kɛ ɣöö yio̱w tɔ̱tɔ̱ la kɛ wi̱i̱ a muɔc cɛ pastor thi̱n yɔm bi cikɛ pɛr ala thuɔ̱k. Lar ka̱r riɛk mi jɛ riɛk mɛ mi nɛn Yecu Kritho ran Nazareth. Thäk kuɛ jɔr ɔmaŋ wi̱i̱ a nam wi̱i̱ kɛ riɛk nɛn lo̱k yɛn ɣöö bia license church bia kɛ riɛl kɛ gɔaa ɛ yɛn. Bi kɛn gua̱r yap gani piny käpɛ la ka̱a̱p kɛ muc ciɛ jɛn ɔ. Ba gɔ̱r yio̱w 5 kä poor people. Ba gɔ̱r yio̱w 10, 15, 15, 50, 100, 20, 100, 200. Nyamal gat gua̱a̱r la wi̱i̱ a ŋuɔɔk ni kä 200. Ba kulɛ wä pɛl kä 200 bir. Ɛn gua̱a̱r nan a kua muc käp yɔ ci la lɛ wä ɣän kɛ wä nan a la wi̱i̱ a ka̱a̱p kɛ muc ɛ dikɛ ni nɔw. La jiɛc ni rɔɔdu bi gua̱a̱r yio̱w ni 5 lot bi gua̱a̱r yio̱w ni ŋa̱t lot ba ŋa̱c yɛ ji̱ Gambɛla rɔ ba ŋa̱c yɛ kɛ ji̱ Africa ji̱ wäl yio̱w ri kuɔr nɔ. I̱ yɔm i̱ jɛ lɛ wä kuɔr ba wä dɔŋ ɛ bɛny lɛth ɛ lɛ wä dɔŋ ɛ path dɔk. I̱ yɔ ji̱ raan America mɔ ji̱ raan Australia mɔ lɛ kɛn a ŋäc ko̱ kɛn kɛ cuör ti very smart. Ji̱n kɛ too smart kɛ cuör ti nɛn a gat i̱ kɛ a ram mɛ ni for good and for life. I̱ yɔ bi ji̱n bi cu guec ni jɛ ji̱ raan America mɔ. Bi wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱ yio̱o̱ni ti ku 5 jɛ bir. Bi wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱ yio̱o̱ni ti 100 kä ci yiɛn kɛ ta̱a̱y. A jɛn a ca target ɛ kɛn nɔmɔ kä ci yiɛn kɛ ta̱a̱y. Ɣä gat mi puɔth puɔth mi tuɛ puɔ̱ny mi gɔaa kä jäl yɛn yɛn ciök mi ci wä lom kä Gambɛlɛ. Bi ciek ɛ ciek du tëëk ɛ ciɛ mani rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ bi ku gaar. Hee. A yɔ mi ci thil ciɛny, a ci thil ciɛny. Ɛ ken yio̱w ciɛny ɛ la ki̱ni bäkɛl, la ku la 1/4 dollar. La euro nikɛ piny jɛn 22 dollar ɛ kɔn ɛ dee yɛn kɛ wä math ca yɛn ciök kiɛ dee yɛn wä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kɛ hotel. La euro nikɛ piny kɛ ɣöö ken kɛ ciɛny. Kɛ ɣöö guic jɛ ciekdu. Ciekdu nɛmɛ mɛ ci ben kuɛnɛ bɛ ji̱ ben guic ala ɣöö ci yio̱w yuɔr piny. Wä dämaar dee lon i̱ gua̱a̱ yio̱n da̱ŋ dhiec inɔ. Dämaar dee lon i̱ gua̱a̱ yio̱n bi kuɔr inɔ. Dämaar, Yecu Kritho ya ben ya gat gat kan cuör ti cɔl imɛ nɔm ŋööth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kan ɛmɛ nɛn. Wa kɔn target ɛ. Döli kuthni lom kɛn dɔŋ kɔn ɛ. Yec yec. Gan ma kɔn 22 dollar la käm ni kɛ raar. Alo la lɛl ni kɛn la kuɛɛr ni kɛn i̱ kɛl la rɛw diɔk. La yur ni kɛ rɛy pɛtä. La pathɔr diaal kɛn yeth bɛ̈c lɛn diaal la guɛc kɛn ni jɛ garam dee la riet kɛn guam mom kɛ guɛc la muɔc kɛn ni yɛ kɛ dori. Ɛn wä ya 22 US dollar. La jɛ nyan ni la muɔc kɛn ni yɛ kɛ dori. Ɛ bɛny lɛ dhil tuth ɛ cuɔt thi̱n amäth gua̱a̱r ca wä yɔm ca ku wä pal na yɔ. Tëëkɛ ti ca rial kä ti bi guic ni muc. Alo ŋa dee ben ɛ wä yi na wäŋkiɛn yɛn dee kɛ yio̱w ben grab dee 200 dollar ya yuɔr around America, around Australia dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ bi grab ba kɛ nöŋ jiɛc America. Guic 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 ni ɣä. Na pali. Gar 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 ŋu yi mɛ nɔm ŋööth wec däk nɛ mɛ gar. Aŋu yi mɛ nɔm ŋööth wec däk nɛ mɛ gar. Aŋu ya ciöt Yecu Kritho ran. Nɛ mɔ tämɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛn ca kɔn la wä target kɛ jɛn ta̱a̱ pa̱ny. Lom kɛn mɛn kɔn kä wa kɔn target. Ku ɣɔɔ baŋ a ji̱ likɛ ciekdu mi gɔaa, ji̱ likɛ ciekdu mi gɔaa cia wä nyuurä. Kä bi lɛ wä yɔr ki̱n dhieec, ki̱n dhieec ɛ bir piny. Kiɛ 1/4 bir. Ɛ nyan. Okay, ki̱n dhieec kɛ wä gɔaa di kɛ yɔr piny mi ca kɛ päk. Lakin mɛ ka̱n kɛ päk ɛ pɛny rɛɛth. Kɛ la ja guic ji̱. Ɛ yio̱w du kuɔr ti kɛ kɛn ti nɛ kulɛ wä tɔɔk kɛ kɔn ɛ gat. Kɛ kɛn ti nɛ kulɛ wä mi̱th kɛ yio̱w kɛ breakfast. Ba kulɛ lɛl ɛ täm. Thil i̱ cɔc. La yoro ni kɛ piny. Ɛn ɛmɔ tämɛ ɛ jɛn target in ci lɛ tuɔɔk ɛ tämɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t bä. Cä kɔn jiök kä Addis Ababa kɛ 2013 ɛn ɛmɔ. Kä mi la cɔal kɛ Christian temple mi a kɛ Addis ɛmɔ. Mi yɛn ɛmɛ ya lat thi̱n. Ɛ tämɛ jɛn jɛ Gambɛla wä nyɔk ɛ täk ɛ ta̱a̱ pa̱ny. La kɛn ɛ baŋ ni gua̱a̱th te yɛn thi̱n yet ji̱ America. Baŋ kɛ nikɛ kɛn cuur rɔ kɛ min ɛ ŋuɔth ɣän. Ɛ wa yɛ target. Kɛ ɣöö ba yio̱w tɔ̱ ba kɛ wä ciɛɛr kɛɛl i̱ yɔ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. I̱ yɔ mi ci ji̱ luaak Kuɔth lɔcdiɛn tɛth i̱ yɔ. Gar cia mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Wä riɛk dɔ̱diɛn ben bä. Ma ka̱n ŋä moc kɛ yio̱w tɔ̱n wä lɔcdiɛn ɔ. Tëëkɛ cuɔt thɛr a nyɛr puɔ̱t ma kuɛ. A lɔ la kɛ diaal rɔm kɛ kɛ pastor. Rɔm kɛ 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 evangelist. Rɔm kɛ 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 elder. Rɔm kɛ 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 lay pastor mi cɛ dee tuɔl cɛ. Lay riɛm kɛ rɔaadɛ mi cia dee wä lat yɛn ɛ jiäk. Min ɛ ŋööth ɛ yan. Ɛ jɛn jɛ lat yɛ mɔ ka̱n dan kɛ min ɛ ŋööth. I will deal with them ɛn arka. Mi ca report kä ɛ ɣöö i̱ min ɛ ŋööth ka lɛl kɛ nɛmɛ ni. Oh yeah, I will deal with you. I will deal with you, bastard. Ɣöö ŋa̱c jɛ cia pal i̱ Yecu tëëkɛ duŋdun mi jäl kɛ yɛ. Ba kɛ jiäk kɛn gat te ci yɛ ɣa̱c yɛr tɔ kɛn cueerä tɔ te jäl kɛ wal Nigeria tɔ bi thäŋ kuëë jɔɔr ram kɛ go̱r bɛ kɛ go̱r bɛ kɛ go̱r ɛ gɔaa kɛ nɛ kumɛ. Ba kɛ find out the location ɛ tekɛ thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ bikɛ yiɛɛk kɛn diaal kɛ ɣöö min te lɔc nath ɛ tɛ̈ pa̱ny ɛ mi̱eth. Ɛ mi cɛ tekɛ wec mi jiäk ɛ mi̱eth kɛ jɛ ci kɛɛr i̱ ɛŋu. Deri duɔ̱ɔ̱r deri ɛ sacrifice. Deri muɔɔr sacrifice. Deri ciekdu sacrifice. Deri gatdu sacrifice. Kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö bi mi̱th ci lɛ kɛɛr kɛ ɣöö dekɛ te tɛkɛ. Ɛ ya. Tɛrɛ wa kɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛn ɛ naath. I̱ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ täämɛ kä mɛn ɛ ŋööthɛ. That ɣöö they are targeting the church ti kɔn di nɛ. Ji̱ Western world ɛ wä pal thi̱n. Ba caap wä latdä kɛn ba na wä moc kɛ thöp la thöp kɛ muc. Ni kä ko̱ jɛn ɛ wec.